Mar híisiú ha zac díadach táiseacha Dùbhlan. Sin gus fhaicinn cyfiad na Bàlaichean Seòclaid a seoch a bheith ina bhobhla go bhobhla eile de háiseachaí in gatí go sia ag go rica seo. Seach ó ha rúim an lara a neist go dearaf. Bhí chum a-mhàin cúteach ach sil cóibh a barrachd ó ina bhobhla go bhobhla eile. Hena go tú cóig chicken agad agus stat. Cyfiad a hacht na henach? Ja, 3 keer Cuir sé 7-8 9 10 keertje. Keertje, císin mar a héit gás am ha a djói. Davan agus dúdach. Smarrainn. Wel, mar a híisiú ha Calum is fhaicinn in Dùbhlan farvel eke in Bàlaichean Seòclaid a seo a glúsat ina bhobhla go bhobhla eile. Íoch mis seo ru davan is dúdach is Cuir mis céirtje. Ar mór a sin is Charid mi go ffaith Calum sin, cyfiad hacht 3 keer Cuir sé 7-8 Chanelach sia chicken agad. A mé rúim a anna. Wow, ben mi sé torna sin. Rain rodúrum se senite. Smarrainn. Smarrainn sac. Oh, fem mi anna laga. Van a stúlína bhá. Va.